Buongiorno, buongiorno. Vedo entrare i partecipanti. Aspettiamo solo un paio di minuti che possano entrare tutti con calma. Per dare buongiorno e buon dia a tutti i partecipanti, ricordo che l'evento può essere seguito con una traduzione simultanea dal portoghese all'italiano e dall'italiano al portoghese. È sufficiente cliccare in basso a destra nel tasto interpretazione e scegliere la propria lingua in modo che i relatori che parlano la lingua che non è conosciuta possano essere seguiti tranquillamente. E analogamente è possibile mandare le proprie domande, qualsiasi richiesta alla mail italcam@italcam.com.br oppure attraverso qui il meccanismo di domanda e risposta di Zoom che trovate in basso. Leggerò le domande mentre che i relatori intervengono e poi mi premurerò di porle ai singoli soggetti. Aspetterei soltanto un altro minuto, poi comincerei questo evento su un argomento che ha raccolto già un successo in termini di iscrizioni a questo webinar. Vuol dire che è sentito anche se particolarmente specifico. Direi che se il Presidente Messana mi autorizza, direi che possiamo iniziare. Io intanto mi presento, sono l'avvocato Giuseppe Pinelli, sono partner dello studio legale Pinelli, Schifani e Caronia e sono anche direttore esecutivo della Camera di Commercio Italiana a San Paolo. E soprattutto in questo ruolo non posso che avere il piacere di lasciare la parola per un saluto al Presidente, al Dottor Graziano Messana. Eccoci qua, buongiorno a tutti, grazie. Inizio ringraziando la Segretaria Generale della Camera, tutto il nostro staff, la nostra traduttrice simultanea Cecilia Salazar e saluto tutti i partecipanti che vedo sono accorsi così numerosi in questo evento e l'orologio dei partecipanti proprio in questi minuti sta salendo con grandissima soddisfazione. È un evento trasversale. Ringrazio in particolar modo te, Giuseppe, insomma, il nostro direttore della Camera, il professore avvocato Giuseppe Pinelli. Io direi che è riuscito a condensare in questo momento di dibattito i player istituzionali, lato Italia e lato Brasile, così come alcune aziende rappresentative del settore. Quindi chi meglio di lui che ha una visione d'insieme per essere il moderatore di questo evento. Spendo due parole istituzionali sulla Camera di Commercio, visto il ruolo che rivesto. Questo ultimo anno abbiamo realizzato webinar molto interessanti, dato la voce ai CEO di grandi aziende, parlo di Enel, TIM, Pirelli, FCA, Stellantis, tutte nostre associate, per contestualizzare un po' le necessità delle piccole e medie imprese alla luce della pandemia che ha cambiato un po' il nostro modo di lavorare. Poco prima della pandemia, ricordo, la nostra segretaria generale ha portato 40 imprenditori brasiliani, 40 aziende brasiliane in Italia
in una missione nel settore della cosmetica e noi eravamo abituati qui ad accogliere imprenditori italiani settimanalmente. La pandemia ha limitato gli spostamenti, ma non ci ha fatto interrompere il cross fertilization nel mondo degli affari, che contraddistingue le attività della nostra Camera di San Paolo, la più grande Camera di commercio di tutta il Latino America. Così abbiamo continuato a fomentare affari in modo remoto e adesso che si torna ad avere un clima diciamo un po' più tranquillo, stiamo raccogliendo, o meglio le nostre aziende stanno raccogliendo dei buoni frutti. Durante la pandemia dovete sapere che abbiamo lanciato un grande progetto di digital transformation che è partito prima in seno alla Camera internamente e poi lo abbiamo esteso a tutti gli associati che intendevano valutare upgrading nei loro processi di trasformazione digitale. Concludo rapidamente per non rubare prezioso tempo al dibattito oggi segnalando che nella denominazione sociale la Camera ha le parole commercio, industria e agricoltura. E il tema di oggi in sostanza abbraccia tutti e tre questi settori perché come vedrete fra poco le applicazioni dei droni sono molteplici e come sempre il Brasile sorprende in positivo perché numerose aziende brasiliane sono diventate produttrici di droni in contrapposizione alle aziende cinesi, droni dotati di intelligenza artificiale e qui i droni vengono già usati non solo per le applicazioni più ovvie come sicurezza, monitoramento, ma anche per delivery o proprio per un lavoro sul campo, soprattutto nell'agrobusiness. Restituisco la parola a te, Giuseppe, complimenti ancora per questa iniziativa e rimarrò qui ascoltando questo interessante contenuto che condividerete durante l'evento. Grazie. Microfono Giuseppe, prego. Grazie Graziano, adesso mi limiterò a fare una breve provocazione, tra virgolette, degli argomenti di cui andremo a parlare o quantomeno a inquadrare il tema che è vivo perché, come hai detto tu Graziano, è un tema che attraversa tutte le industrie, per cui parlare di droni non è un qualcosa che ha a che fare con il mondo dell'aviation soltanto, ma è qualcosa che porta l'aviation all'interno della vita di tutte le aziende in qualsiasi settore. Di fronte a voi avete delle informazioni che vengono dall'Osservatorio del Politecnico di Milano e vi danno la dimensione di come anche nel 2020 il mercato dei droni, malgrado abbia subito una leggera flessione, sia andato comunque avanti con numeri certamente impressionanti ed è andato avanti anche e soprattutto con lo sviluppo tecnico. Le start-up dei droni a livello internazionale hanno raccolto circa $1 miliardo di dollari. Di queste start-up si sono divise non soltanto nella pura realizzazione della innovazione di prodotto, ma anche in tutti i servizi che circondano il mondo dei droni o comunque si è trattato di aziende che hanno sviluppato entrambi e di questo ho il piacere poi diciamo di far approfondire questo argomento a Nicola Nizzoli, che rappresenta la maggiore associazione italiana degli operatori, quindi che operano in tutto il campo, non soltanto nella costruzione del drone. Le applicazioni, le hai già citate tu, Graziano, malgrado vi sia una percentuale che al momento di operatività che al momento è bassa, continua a crescere sempre di più, quel 15% che trovate qui in questa slide, e continua a crescere anche numericamente il numero di sperimentazioni e il numero di idee nell'applicazione dei droni che possano portare a un'attività legata a ispezione che è quella che in questo momento la fa da padrone, in un prossimo futuro il trasporto nel senso di delivery, ma anche, e forse credo e provoco sul tema entrambe le autorità, ENAC e ANAC, a breve l'utilizzo dei droni come taxi, con qualche novità recente di cui il dottor Di Giugno, l'avvocato Di Giugno ci parlerà, legata al mercato dei taxi drone o al futuro dei taxi drone in Italia, almeno per alcune tratte particolari, o utilizzi di sicurezza e sorveglianza. Ma come detto appunto dal dottor Messana, gli utilizzi sono in continua evoluzione e anche in nuova. Immaginate un mondo nella quale lo sciame di droni che ci sorvola potrebbe
dovrebbe essere pressoché costante, proprio perché il drone può diventare un oggetto personale esattamente come il nostro smartphone per aiutarci in tante situazioni ludiche o meno ludiche in termini di sicurezza o di visione complessiva del territorio che ci circonda. Solo una brevissima introduzione sulla normativa, un po' per dare anche il là a quello che sarà il primo intervento. La normativa europea è coordinata dall'autorità dell'Unione Europea, dall'EASA, che ha introdotto una serie di vincoli, non entro nel dettaglio, ma sicuramente questo sta portando il mondo dei droni ad avvicinarsi al mondo dell'aviation tradizionale, portando una serie di requisiti pressoché crescenti in funzione del livello di attività che viene svolto dai soggetti, ma sicuramente generando un mercato che da una parte può portare a delle limitazioni negli usi, e su questo poi mi auguro si apra un po' un dibattito, ma ovviamente tenendo a mente che si tratta di oggetti che volano sopra le nostre teste e quindi è necessario portare avanti l'esigenza di sicurezza. Il tema non può che essere quello legislativo, quello più caldo, ed è per questo che per me è un piacere, oltre che un onore, visto che, vista le qualifiche, visto che è anche un amico personale, di dare la parola all'avvocato Marco Di Giugno, che rappresenta il direttore analisi giuridiche dell'ENAC e che ci spiegherà appunto quali sono i limiti normativi e anche quali sono le possibili evoluzioni normative per l'utilizzo dei droni. Te, Marco. Grazie Giuseppe, ringrazio la Camera di Commercio Italo-Brasiliana che ci dà l'opportunità di aprire un confronto con due realtà che appaiono lontane, che fisicamente sono lontane, ma che sembrano diverse per la conformità del paese. Sicuramente il Brasile e l'Italia hanno notevoli differenze dal punto di vista della densità, però ci possono essere tanti punti di contatto e tanti punti di comune interesse sulle modalità attraverso le quali affrontare un tema così all'ordine del giorno, perché come avete già detto ormai il tema droni è un tema di cui si disquisisce un po' in tutti i settori, in tutti gli ambiti. Ormai vediamo bambini che utilizzano questi droni per fare qualsiasi cosa, fino ad arrivare ad utilizzi appunto come quelli che saranno per gli air taxi. Perciò abbiamo utilizzi che vanno dal minimo veramente ad aspetti veramente imprevedibili che non ci saremmo mai aspettati qualche anno fa quando abbiamo iniziato. Io ho preparato una presentazione in cui però vorrei soffermarmi su alcuni aspetti. Ora, se mi consentite, vediamo. Scusate un attimo, ho tempo di metterla in modalità presentazione. Eccola qui. Vediamo, ecco qua. Io mi vorrei soffermare su questa slide che racconta un po' quella che è stata l'evoluzione storica della disciplina del settore. E devo dire che non senza una punta di orgoglio, devo dire che l'Italia attraverso l'ENAC è stato uno dei primi paesi ad introdurre una normativa in materia di APR, di aeromobili a pilotaggio remoto, appunto definiti diciamo nella vulgata droni. Nel 2013 abbiamo il primo regolamento in materia adottato dall'ENAC, dal Consiglio di amministrazione dell'ENAC, che cerca di dare una prima impostazione normativa su quello che era questo fenomeno, che comunque già nel 2013 noi avevamo percepito la sua potenzialità e la sua crescita esponenziale, a cui già stavamo cominciando ad assistere. Perciò vedete, sono passati 8 anni e il fenomeno che sembrava un fenomeno di nicchia invece ormai è diventato veramente un fenomeno alla portata di tutti. Perciò nel 2013, quando abbiamo iniziato ad affrontare il problema, ci siamo posti diciamo, il problema come gestire questo fenomeno. Ovviamente noi, essendo l'autorità per l'aviazione civile, il primo modello che abbiamo utilizzato per gestire questo fenomeno è quello su cui noi siamo più abituati a trattare, che è il modello appunto aereo. Perciò abbiamo cercato di utilizzare le categorie che utilizzavamo e gli approcci che utilizzavamo per certificare e regolamentare l'attività aeronautica, cercando di applicarla anche nell'ambito nell'ambito dei droni. Diciamo che ci veniva pure abbastanza facile perché nel nostro codice della navigazione è stato espressamente previsto
che gli aeromobili a pilotaggio remoto sono da considerarsi a tutti gli effetti degli aeromobili. Partendo quindi da questa definizione, abbiamo cercato di costruire un sistema regolamentare che ci consentisse di disciplinare questa attività, sempre tenendo presente due obiettivi fondamentali. Da un lato cercare di sviluppare e consentire ai vari operatori di sviluppare questo settore dal punto di vista imprenditoriale, dall'altra poi che è l'esigenza che deve avere necessariamente ogni autorità, che è quella di tutelare diciamo, l'incolumità dei cittadini al di sopra dei quali poi si svolgono queste attività regolamentate. Cioè il primo approccio che abbiamo avuto nel 2013 era tutto centralizzato sul prodotto, perciò una necessità di certificare innanzitutto il prodotto. Io faccio sempre l'esempio di questo tipo di approccio normativo che noi abbiamo avuto, perché una delle difficoltà più grosse che ha il regolatore in materia tecnica è proprio quella di cercare di fare in modo che la norma sia il più possibile vicina a quelle che sono le evoluzioni tecniche del settore. Rendetevi conto che appunto utilizzare lo strumento del regolamento piuttosto che uno strumento legislativo è lo strumento più flessibile, più elastico, in modo tale da riuscire in qualche modo a, non dico governare, ma quantomeno cercare di dare la possibilità agli operatori di potersi muovere in un contesto regolamentare il più vicino alle esigenze degli operatori del settore. Come vedete, 2013-2015 già abbiamo una seconda edizione del regolamento ENAC. Devo dire che normalmente in Italia come si svolgeva la situazione? Ogni anno c'era una sorta di, il Roma Drone, che era l'evento più importante nel settore, durante il quale ci si incontrava un po' tutti, ci si incontrava il regolatore, ci si incontrava gli operatori, ci si incontravano i produttori, e diciamo che noi normalmente al termine di questa manifestazione facevamo o una nuova edizione del regolamento o un emendamento al regolamento stesso che consentisse, diciamo, alla norma di seguire un po' quelli che erano gli orientamenti che si andavano sviluppando man mano che l'evoluzione tecnica andasse avanti. 2015 abbiamo una nuova edizione del regolamento che cambia un po' la prospettiva. Ci siamo spostati da una necessità di certificare il prodotto a drone, più spostandoci verso la necessità di certificare più l'operatore. Perciò abbiamo spostato il tiro proprio sulla base delle esperienze che abbiamo maturato in questi 2 anni, spostando appunto il focus dal prodotto all'operatore. Anche questa esperienza poi a seguito appunto sempre di questi confronti con gli operatori sono nate tutta una serie di emendamenti al regolamento ENAC, e poi importantissimo evento che si è verificato in Italia all'interno di una di quegli assemblee che è EASA, che è appunto l'autorità per l'aviazione civile europea. In un'assemblea appunto tenutasi a Roma, per la prima volta EASA ha preso consapevolezza di quanto questo fenomeno stesse crescendo, perché dovete sapere che fino a prima della modifica del regolamento basico avvenuto con il regolamento 1139 del 2018, la competenza di EASA, perciò dell'autorità per l'aviazione civile europea, era limitata ai droni con un peso superiore ai 150 kg, lasciando poi la competenza agli stati nazionali per tutti gli altri tipi, per tutti i droni al di sotto di questo peso. Questa situazione aveva creato una forte difformità di trattamento all'interno dei vari Paesi membri, determinando poi appunto emergendo in maniera chiara la palissiana in una ripeto, assemblea che si è tenuta a Roma nel 2017, l'esigenza che EASA non si limitasse solo ai droni relativi con peso superiore ai 150, ma che intervenisse anche sui droni con peso inferiore ai 150 kg. Questo principio appunto è divenuta norma nel 2018, ma poi effettivamente i principi che hanno disciplinato questa attività all'interno dei regolamenti comunitari è avvenuto nel 2019 con l'adozione dei regolamenti 945 e 947, che individuano tutti quelli che sono i requisiti di progettazione e fabbricazione dei droni, nonché tutte le norme e le procedure per le operazioni stesse. Perciò il 2019 è l'anno in cui si termina una sorta di autonomia dei singoli Stati membri dell'Unione Europea per dar spazio a una norma valida per tutti i paesi dell'Unione Europea che ha consentito e consentirà a tutti i Paesi membri di avere una normativa standardizzata e uniforme basata su dei principi che poi sono un po' quelli comuni che gestiscono, che utilizza EASA per
per gestire tutto il fenomeno aeromatico, per fare in modo appunto che questo fenomeno possa sempre più incrementare e possa muoversi all'interno di regole ben chiare e precise. I regolamenti di 945 e 947 sono entrati in vigore il 30 gennaio del 2000, il 30 dicembre del 2020 e l'ENAC ha dovuto completare il quadro normativo attraverso l'emanazione del regolamento ENAC WAS del 2021, perché i regolamenti 945 e 947 lasciavano comunque uno spazio di manovra ai singoli Paesi membri, in particolare per alcune materie che tipicamente sono di competenza nazionale. Perciò vedete, dal 2013 al 2021 abbiamo avviato questo percorso che ci porta oggi ad avere una regolamentazione principalmente europea basata sui regolamenti 945 e 947 del 2019, completata da una normativa ENAC del 2021. E, come abbiamo detto, questo fenomeno è veramente in crescita esponenziale. Giuseppe ha evidenziato la necessità e le sfide che attendono l'ENAC. Io volevo darvi solo una data e un evento: Olimpiadi di Cortina 2026. L'ENAC ha assunto un impegno per questo tipo di manifestazione. Questo tipo di manifestazione potrà funzionare solo ed esclusivamente se vi saranno dei collegamenti rapidi per merci e persone tra Milano e Cortina. Solo in questo modo questo tipo di manifestazione potrà avere un successo pieno per quelle che sono le esigenze di spostamento sia degli atleti ma anche dei turisti. Perciò noi ci siamo impegnati per quell'anno ad avere un quadro normativo chiaro che possa consentire lo spostamento tra queste due città attraverso questi air taxi. Devo dire che anche da questo punto di vista la normativa comunitaria ci sta venendo incontro. Scusate perché il tempo è ridotto proprio sulla parte prettamente tecnica, magari poi ne parleremo più avanti. Voglio darvi proprio l'aspetto di prospettiva, perché ripeto, se l'Italia deve essere un posto attrattivo per poter sviluppare business in ambito droni, voglio trasmettervi quali sono le possibilità che noi come autorità per l'aviazione civile diamo a chi vuole investire in questo settore, perché il ruolo dell'ENAC proprio in questi anni è proprio quello di cercare di creare un territorio fertile per poter avviare sperimentazioni. Giuseppe ha parlato poc'anzi dei dati che sono stati elaborati dal Politecnico di Milano. Devo dire che uno dei maggiori partner di questo progetto del Politecnico di Milano è proprio l'ENAC, che attraverso i dati che acquisisce, attraverso il collegamento continuo, anche attraverso l'università, il Politecnico di Milano in particolare, riesce a trasmettere un po' a tutti gli operatori la prospettiva verso cui stiamo andando. È una prospettiva importante, ripeto, che ci ha impegnato rispetto al nostro governo per predisporre entro il 2026 un substrato semplice per consentire a tutti di poter utilizzare questi corridoi per poter arrivare appunto in maniera rapida da Milano a Cortina, sfruttando quello che è la nuova prospettiva della normativa comunitaria, che è il cosiddetto U-Space. U-Space, che nasce da normativa di quest'anno, i regolamenti comunitari 664, 665 e 666, che dettano proprio quelli che sono i milestone, i principi generali per gestire questo spazio aereo da destinare a questo tipo di attività. L'obiettivo di EASA e dell'Unione Europea è quella di rendere operativo questo strumenti normativi nel 2023. L'ENAC invece si è posto l'obiettivo di rendere questi effetti già operativi prima del 2023. Attraverso che cosa? Attraverso fondamentalmente lo sviluppo di competenze chiare per l'ecosistema italiano, la possibilità di fare test a larga scala su queste problematiche e perciò, ripeto, l'obiettivo è quello di essere in prima linea per cercare di utilizzare lo spazio aereo anche per questa nuova tipologia di volo, che è appunto il volo attraverso i droni, che possa consentire collegamenti più rapidi sia per le persone che per le merci. Diciamo che l'ENAC in questo settore è già avanti, perché sono stati già stipulati tantissimi memorandum of understanding, sia con comuni, sia con città, sia con enti che si occupano di questa materia. Da ultimo vorrei per esempio citare un accordo
accordo che è stato stipulato tra l'ENAV, che è appunto il nostro service provider, Aeroporti di Roma, che è il principale gestore dell'aeroporto di Fiumicino, il principale gestore italiano, che è appunto il gestore dell'aeroporto di Fiumicino, e noi proprio nell'ottica di progettare un corridoio attraverso il quale consentire a degli air taxi di collegare l'aeroporto di Fiumicino col centro città di Roma. Questa è la sfida che noi stiamo percorrendo. Qualsiasi iniziativa in questo settore sarà ben accetta. Abbiamo un programma di ricerca con dei fondi destinati per questo tipo di sviluppo. Ben vengano queste occasioni di confronto e anche di partecipazione degli utenti, perché diciamo, noi siamo aperti a qualsiasi idee per cercare di farle crescere nell'ottica di favorire lo sviluppo del nostro paese. Grazie. Grazie Marco, grazie soprattutto per avere, come dire, lanciato dei temi importanti, perché eravamo lì pronti a provocarti sulle burocrazie italiane, invece tu ci hai scavalcato dandoci delle splendide prospettive. Adesso il compito sarà più tardi di Nicola di provocarti su qualcosa. Avendo parlato dell'Italia, della regolamentazione italiana, credo che sia opportuno adesso che l'avvocato Neil Montgomery della Montgomery Associates ci introduca invece alla normativa brasiliana, che credo, Neil mi correggerà se sbaglio, sia un po' più permissiva rispetto a quella italiana. Approfitto per ricordare che la traduzione simultanea è disponibile in basso cliccando su interpretazione, scegliendo la propria lingua di appartenenza. A te, Neil. Bom dia, buongiorno a tutti. Eu vou falar português, apesar de ter um pouco de sangue italiano correndo aí pelas veias, por parte de mãe. Eu não falo italiano, então vou falar português. Queria apenas pedir para o Gabriel colocar a minha apresentação, por favor. Muito obrigado. Já podemos passar para o primeiro slide. O segundo, aliás, né? Essa capa. Então, acho que foi muito interessante ouvir o marco, né, e o desenvolvimento do direito e das normas regulamentares na Itália. Aqui no Brasil, a questão do drone, né, e é importante falar assim, que drone é a palavra leiga, né, na verdade estamos aqui diante de uma aeronave propriamente dita, né, não tripulada, remotamente pilotada, né, e drone vem do inglês drone, né, que é o famoso zangão, né, é a abelha que não tem digamos, o esporão, assim, que serve justamente para acoplar com a rainha-mãe. Então, é daí que vem a expressão drone. Mas é uma aeronave, como qualquer outra, com a diferença de que o piloto não está dentro do cockpit, né, está fora, numa estação remota, pilotando o aparelho. E aqui, nesta apresentação, praticamente, a gente também está falando sobre drones que são utilizados para todas as finalidades comerciais, industriais, agropecuárias, sempre não recreativas. E também dizer que drone é diferente de aeromodelo, que também tem uma legislação específica. Aqui podem ver nesse primeiro slide algumas das expressões mais utilizadas. É importante saber que há distinções e a legislação vai fazer diferenças entre tamanho, né, por tamanho do drone. O Marco falou, por exemplo, dos 150 quilos. Essa referência a 150 quilos nós vamos ver mais adiante. É levada em consideração pela regulamentação brasileira. E também se o drone é operado dentro, né, da linha divisada visual ou sem sem o operador explorador ver o aparelho em funcionamento. E também dizer que aqui no Brasil, apesar de em outros países do mundo, como pelo jeito na Itália isso está correndo mais rapidamente, não estão autorizados ainda os veículos autônomos, aqueles que que não dependem de um piloto remoto, como é o que nós vamos falar nesta apresentação. Pode mudar de slide, por favor. Então, aqui no Brasil, a nossa legislação hoje, assim, não existe uma lei federal, estamos falando de normas dos diversos órgãos governamentais que atuam. Nós vamos falar rapidamente de Anatel, de ANAC e do DCEA, são os três principais órgãos que teriam ingerência nesse campo. E aqui no Brasil nós temos três classes, né, de drone, aqueles acima de 150 quilos, né, considerado o peso máximo de decolagem, ou seja, o peso não só do equipamento, da carga, enfim, do combustível
o conjunto completo é levado em consideração para fins de determinação do peso máximo de decolagem. Então, temos uma classe 1, que são para aqueles aparelhos acima de 150 quilos, depois entre 25 quilos e 150, e a classe 3 até 25 quilos. Sabendo que há alguns aparelhos abaixo de 250 gramas que gozam de várias isenções e não estão tão regulados. Pode passar, por favor, Gabriel. O primeiro órgão governamental que tem gerência, né, neste campo é a Anatel, né, a Agência Nacional de Telecomunicações, né. É preciso sempre ver se os aparelhos que são comercializados aqui no Brasil possuem esse selo, né, essa certificação da Anatel em virtude das transmissões das frequências utilizadas para voar esse tipo de aparelho. Se por acaso o aparelho foi adquirido fora do Brasil, também tem que ver se ele goza de essa certificação de um órgão equivalente à Anatel. No caso dos Estados Unidos seria o FCC, né, e deve ser certificado pela Anatel. Lembrando que havia bastante, era bastante comum pessoas viajarem para o exterior e trazerem drones na bagagem para fins mais recreativos. Só tem que tomar cuidado que se de fato estiver em uma daquelas 3 classes que eu falei antes, né, e não for para uso recreativo, não constitui um item de pessoal de bagagem se você trouxer do exterior. Então, aí é visto como uma aeronave de uso comercial e, portanto, não está dentro de isenções alfandegárias. Por favor, Gabriel, pode passar para a próxima. A ANAC, nós temos aqui hoje o grande especialista, o Roberto Norato, que vai falar sobre a atuação da ANAC nesse campo dos drones, mas vou falar rapidamente sobre a regulação que a Agência Nacional da Aviação Civil tem, né, sobre esse tipo de equipamento. Ela data de 2017, é o RBAC-E, né, 94, Regulamento Brasileiro de Aviação Civil, e um especial, porque se pretende que talvez algum dia seja substituído por algo mais definitivo. Ele traz as principais regras, por exemplo, o aparelho, né, o drone em si, e o operador, quem opera, quem explora o aparelho, tem que estar registrado num sistema específico chamado CSAN, exceto para RPAs, e o RPA é a sigla em inglês, né, como falamos, Remote Piloted Aircraft, né? Então, aqueles que são mais leves, abaixo de 250 gramas, não tem que fazer esse registro, mas tudo que estiver acima de 250, que for naquelas 3 classes, precisa de um registro. Há algumas restrições, a regulamentação traz algumas observações, como não sobrevoar veículos, construções, animais, sem prévia anuência dos proprietários, e nesse campo dos drones também, dependendo de onde o drone vai sobrevoar, é importante saber se vai sobrevoar pessoas que anuíram com a prática ou não, porque as restrições, principalmente em questão de segurança, vão ser diferentes. Há restrições quanto às distâncias, né, mínimas, e há sempre a necessidade de contratar um seguro de responsabilidade civil contra terceiros. Lembrando sempre que o piloto, o operador do drone, sempre vai ser direta ou indiretamente responsável por danos causados a propriedades ou a pessoas pelos drones. Podemos passar. O outro órgão envolvido é o DCEA, né, o Departamento de Controle do Espaço Aéreo. Ele, como o próprio nome diz, é responsável por permitir o uso do espaço aéreo brasileiro por aeronaves, inclusive isso inclui, como eu falei, os drones. Então, a principal legislação, a principal norma em questão é a ICA 100 de 2020, né, que traz todas as regras de como usar drones no espaço aéreo brasileiro. Eu menciono aí outras normas também, não vou entrar em detalhes, só para conhecimento do público. Pode passar, Gabriel. As principais regras do DCEA é também solicitar autorização de voo. Eles têm um sistema próprio, né, o SARPAS,
exceto se o drone for utilizado dentro de locais fechados. Então, isso abre bastante oportunidade comercial. Até nós temos um cliente que produz obras audiovisuais e ficou bastante interessado em saber que o número de licenças, autorizações diminui bastante quando você faz dentro de um local fechado. Há também restrições, como eu falei, próximas a aeroportos, instalações sensíveis, né? E sempre, preferencialmente, operar os drones durante o dia, porque à noite devem respeitar regras específicas. Pode passar. Em termos da responsabilidade civil e sanções, nós podemos aplicar aqui a legislação que já existe, mais genérica, ao uso e operação dos drones, né? Principalmente os artigos do Código Civil que tratam da responsabilidade civil de maneira geral, ou seja, todo aquele, né, que causar dano a outrem por ação ou omissão é responsável por indenizar o dano. Então, a regulamentação da ANAC sempre deixa muito claro que essa responsabilidade é principalmente do operador do drone, quem está pilotando remotamente esse aparelho. Há diversas leis penais também, a lei de contravenções penais, o Código Penal, que também podem ser invocados neste campo. Pode passar. Aqui no Brasil, os drones têm sido utilizados nas mais diversas aplicações, como disse o presidente da Câmara no início, né, o próprio nome da Câmara reflete bem todos os setores onde hoje os drones são muito utilizados. O Brasil, por ser um grande país agropecuário, é aí onde, não só no Brasil, como mundialmente, os drones são utilizados vastamente. Claro que ali no campo, né, como não tem tantas pessoas, as questões de segurança são um pouco mais fáceis de contornar. Mas é utilizado em indústria, em serviço, em consultoria, na construção civil, enfim, em vários setores da economia. Pode passar. Só mais algumas estatísticas também, que depois vocês vão poder ver nesse slide. Pode passar. Atualmente, quais são as grandes questões regulatórias, né? E a ANAC está se debruçando sobre isso. A utilização de drones em eventos, né? Se busca facilitar a operação simultânea de drones. Outra questão é que a regulamentação hoje fala que o piloto que opere um drone só pode operar um drone de cada vez, né? Mas houve uma decisão recente, né, agora de fevereiro de 2021, da ANAC, permitindo uma empresa operar vários drones por um único piloto, desde que certas condições sejam estabelecidas e observadas, né? A autorização para operar acima de 140 metros e até 30 quilômetros do ponto de decolagem. Até vi uma pergunta aí no chat falando justamente sobre o uso de drones no Brasil para áreas mais vastas. Então, é um tema que sim está na crista da onda nas discussões. Existe um projeto de lei, né, de 2017 sobre os veículos não tripulados e autônomos, esse para órgãos de segurança pública, e também outro projeto que visa alterar o Código Brasileiro de Aeronáutica para também dispor sobre a comercialização de aeronaves não tripuladas de uso civil. Pode passar, Gabriel. E chegamos finalmente ao último slide, não quero me delongar mais, mas só aqui mencionar alguns casos, embora a utilização de drones seja mais recente, né, na nossa economia, mas já começam a surgir os primeiros acordos, temos relatos aí de vários casos, inclusive esse primeiro de um show da Banda Capital Inicial, né, em que uma pessoa que estava no público foi atingida por um drone, acabou sofrendo um dano, né, recorreu à justiça e, de fato, obteve uma indenização por danos morais de 3 mil reais. Até achei bastante baixo, né, para um evento desse, mas existe outro caso também mencionado aí, um pouco maior, a indenização foi de 10 mil reais, durante uma passeata na Avenida Paulista também, caiu um drone sobre alguns manifestantes, né, então aí a indenização foi
já mais alta. Mas teve outros casos em outros lugares do Brasil, até um episódio numa partida de futebol no Beira-Rio, lá em Porto Alegre, né, que foi usado um drone durante o jogo que trouxe uma bandeira com um B enorme, né, que era para o rebaixamento para a Série B do Campeonato Brasileiro, e isso causou bastante problema. As pessoas que operaram ou que compraram o drone também sofreram sanções penais, então isso chegou também até o Superior Tribunal de Justiça, que é um dos principais tribunais aqui no Brasil. Então, para vocês verem que o tema é atual, a legislação ainda é incipiente. Eu acho que o meu colega Roberto, que falará daqui a pouco, vai poder falar um pouco mais sobre a atuação da ANAC nesse setor, mas é um setor realmente que atua em todas as frentes da economia brasileira. Quem sabe, como disse o Giuseppe, um dia, além do celular, a gente pode ter nosso drone pessoal, né, tiracolo, quem sabe, não sei, mas é um equipamento, claro, que precisa de todo cuidado, e por isso que é importante também que a legislação e a regulamentação acompanhem o uso, não só para garantir a segurança e para evitar danos também a propriedades e a pessoas de modo geral. Obrigado, Giuseppe. Queria só dar essa pincelada genérica sobre os principais pontos do direito brasileiro. Obrigado Neil, grazie Neil, ottimo il quadro, ottima la conferma che il Brasile è un mercato sicuramente favorevole anche dal punto di vista della normativa, che mi sembra come dire, non essere così distante dalle quella europea o dall'evoluzione di quella europea. Due domande che abbiamo al volo perché ci introducono anche ai prossimi relatori o agli usi. Intanto le slide saranno disponibili perché il video di questo evento sarà disponibile su YouTube, quindi la domanda che arriva sulle slide riceve questa risposta. C'è una domanda poi che introduce un po' più sul regolatorio, anche se adesso parliamo un po' di applicazioni con Nicola Nizzoli, ma anche a te Nicola lancio questo tema, oltre a quello della provocazione, sull'utilizzo della sorveglianza a vasto raggio, quindi su dimensioni di territorio, che quindi immagino la domanda si riferisca alla possibilità di far volare il drone fuori dalla vista dell'operatore, del pilota. Con questa serie di dubbi che lascio al prossimo relatore, a quello dopo, che introdurrò successivamente, lascio la parola al presidente di Assorpass, nonché amministratore di Italdrone, una delle maggiori aziende italiane di produttori di droni, Nicola Nizzoli. A te Nicola, ti raccomando se riuscai a stare nei 5 minuti. Ci proverò. Innanzitutto vi ringrazio Giuseppe, gli amici della Camera di Commercio Italo-Brasiliana e gli altri relatori per aver organizzato questo webinar. Lancio una presentazione che sarà abbastanza veloce, dopo potrei accodarmi anch'io alle domande che ci sono, che ovviamente non mi mancano come Assorpass nei confronti delle istituzioni che oggi sono presenti, soprattutto quelle italiane. Quindi allora vediamo se riesco a condividere lo schermo. Allora sì, dovreste vedere, giusto? Bene. Allora, sì, io oggi ho il piacere di rappresentare qui Assorpass. Chi è Assorpass? Assorpass è l'associazione di categoria di riferimento in Italia che rappresenta tutta la filiera dei droni. Assorpass oggi conta in circa proprio iscritti un'ottantina di aziende e sono tutte aziende che operano nel settore nelle varie sfaccettature che questo settore prevede all'interno degli operatori. Qual è il ruolo di Assorpass? Allora, dalla sua nascita Assorpass è nata con l'intento di andare a creare quel punto di incontro tra le associazioni di categoria che operavano all'epoca nel settore, tra le istituzioni e tra gli operatori del settore. Ovviamente la, diciamo così, istituzione di riferimento nostra era ENAC, perché da come giustamente il dottor Di Giugno ha ricordato, dal 2013 ENAC ha normato e in un qualche modo regolamentato tutto il settore e regolamentato ogni attore di questo settore, perché questo settore, come sappiamo, è formato
da tante realtà che lavorano attivamente. Ci sono i costruttori, ci sono i centri di formazione, ci sono le società di consulenza, ci sono coloro che operano indirettamente nel settore, quindi creano sensori, quelle che comunemente sono chiamate le gimbal, i software per operare questi sistemi, quindi c'è un indotto importante rappresentato a più sfaccettature. Asorpass da sempre è riuscita a essere diciamo così, l'elemento che cercava di trovare la giusta mediazione tra le esigenze normative e le esigenze degli operatori. E in questo, da questo punto di vista, abbiamo avuto tantissimi tavoli tecnici con l'ente che hanno portato anche, devo dire, a degli ottimi risultati. Non ultimo il regolamento che precedeva quello EASA, che da un certo punto di vista, come è stato giustamente ricordato, rappresentava in tutto e per tutto il regolamento, credo, più evoluto a livello europeo, e che soprattutto determinava in modo chiaro e netto cosa si poteva fare, in quale modalità e con quali tempi, che erano tempi certi. Quindi consentiva al settore di svilupparsi in serenità con delle regole precise e in un qualche modo stava svolgendo quello che è un obiettivo dell'Ente Nazionale Aviazione Civile, cioè la diffusione della cultura aeronautica e di un modo di operare in modo corretto e legale. Parlo di questo al passato, non me ne voglia il dottor Di Giugno, perché da un certo punto di vista l'entrata in vigore di EASA ha creato di nuovo un punto zero sul settore. Perché un punto zero? Perché ha cambiato ulteriormente delle regole che in un qualche modo erano state recepite dal mondo dei droni, dagli operatori, e che in un qualche modo stavano consentendo uno sviluppo sano di questo settore. Premetto che personalmente, ma come Asorpass, sin dall'inizio, quando c'è stato prospettato il regolamento EASA, avevamo dei fortissimi dubbi, perché si andava nel nostro caso, a fare un passo indietro rispetto a quello che c'era già, da tanti punti di vista. E quindi ovviamente, da un certo punto di vista, noi avremmo voluto maggior tutela e difesa di quello che era l'impianto regolamentare che avevamo in Italia. Ciò purtroppo non è avvenuto e quindi adesso noi che rappresentiamo un po', come ripeto, tutta la filiera, ci troviamo ovviamente a cercare un dialogo che non sempre è ovviamente un dialogo produttivo, perché ci sono delle nuove norme che peraltro sono molto in ritardo nell'uscita e nell'applicabilità, che sono vincolanti per noi. Basti pensare, ma questo è un problema che tutti conoscono, che oggi alcuni mezzi ancora, se uno accede oggi a questo settore e compra un mezzo di un determinato peso, ha delle fortissime limitazioni in cui utilizzarlo. Perché? Perché non c'è la norma che gli consente di utilizzarlo, che è in fase di emanazione. Questa fase di emanazione, ovviamente, sommato al Covid, ha prodotto che il 2020, e ahimè devo dire anche i dati del primo semestre 2021 non sono fantastici, ha prodotto moltissimo danno soprattutto su quelle micro, piccole realtà che poi sono fondamentalmente non solo i nostri associati, ma anche la maggior parte degli operatori oggi in Italia. Aspetto positivo ovviamente è quello che può essere un domani l'utilizzo di questi sistemi all'interno di trasporto, air mobility, trasporto di persone, quindi una contestualizzazione più, diciamo così, di carattere industriale, ma ovviamente che farà fatica a trascinarsi quelle piccole realtà di PMI che oggi sono il nostro tessuto sociale e soprattutto sono quello del settore. Attualmente Asorpass è impegnata e costantemente impegnata nell'andare a ricreare, non solo a livello italiano ma anche a livello europeo, una diciamo così, un'associazione di largo respiro che possa sedere anche con EASA ai tavoli tecnici, perché ovviamente la presenza sui tavoli istituzionali italiani c'è sempre, c'è all'interno delle maggiori, diciamo così, maggiori eventi del settore, quindi da questo punto di vista presenziamo, ma riteniamo che ci debba essere comunque un dialogo a livello di EASA da parte di tutte le associazioni di categoria che si sono create negli anni nei singoli Paesi membri. Ovviamente noi continuiamo anche con quella forma di informazione e formazione che è una caratteristica della nostra associazione, quindi cercare di aggiornare tutti i nostri iscritti e tutti gli operatori su quelle che sono le evoluzioni normative del mercato, le novità, e cerchiamo sempre un confronto con ENAC per far sì che possa utilizzare l'associazione come elemento di tramite rispetto poi al mondo degli operatori.
Noi siamo presenti ovviamente come Assolpass all'interno dell'osservatorio del Politecnico di Milano e abbiamo ovviamente dovuto rapportarci con loro nel dimostrare quelli che sono i nostri dati che, casomai, essendo formate a piccole realtà, hanno subito particolarmente l'evoluzione. Concludo, così riesco a mantenermi nei tempi e ho rispettato quello che mi era richiesto, aggiungendo che oggi avete parlato di sviluppo di progetti molto importanti. Se ho capito bene, c'è uno scenario, un'autorizzazione in Brasile che consente di volare a 140 metri di altezza e a 30 km al punto di decollo. Oggi gli scenari ipotetici che sono stati previsti da ENAC per il volo BVLOS, quindi Beyond the Visual Line of Sight, prevedono 2 km. Quindi siamo, diciamo così, un po' indietro rispetto a quello che potrebbe essere una reale applicazione, perché se voi pensate al trasferimento di persone, al trasferimento merci o semplicemente all'utilizzo per monitorare alcune infrastrutture, beh, ecco, con i 2 chilometri andiamo un po' poco lontano. Ringrazio per l'attenzione. Grazie Nicola, hai rispettato anche tu il mandato di essere pepato, poi darò qualche secondo di replica, qualche minuto di replica a Marco per parlare di Italia e di Europa, però utilissima la tua visione, e approfitto della tua visione, di quanto detto fino ad ora, per invece introdurre e essere molto, molto curioso, come lo sono stato per Neil, per il dottor Roberto Norato, che è superintendente de Aeronavigabilidad da ANAC, che è l'autorità regolatoria dell'aviazione in Brasile. Piacere. Microfone, Roberto, por gentileza. Muito obrigado, um prazer estar aqui com vocês, agradeço em nome da ANAC a oportunidade de estar falando aqui com você sobre drone. A Itália é um país que o Brasil é muito próximo, né? Tem uma influência muito grande aqui na formação da nossa sociedade brasileira, e eu fico feliz em ver que os setores aí estão conversando, buscando oportunidades de negócio, e nós somos muito favoráveis ao desenvolvimento dos drones, né? A gente olha muito a parte técnica aqui, mas o pano de fundo e a grande questão, o grande viés da atuação é o crescimento do mercado, né? Realmente é uma atividade que traz benefícios para a sociedade em diversos aspectos, né? Nós temos aí novos negócios sendo criados, novas aplicações, negócios que não eram pensados há algum tempo atrás, e temos também algumas situações, inclusive, que o trabalho do ser humano, o ser humano atuando naquela atividade traz um risco muito grande à pessoa, e a tecnologia ela vem podendo abrir a possibilidade de reduzir esse risco e também, né, crescendo o número de negócios. Permita-me colocar alguns slides aqui. Eu agradeço deixa eu ver se vai funcionar. Agradeço as referências à ANAC anteriormente, e nós estamos abertos aqui a qualquer pergunta, então fique à vontade para levantar as perguntas. Eu trago aqui de início um breve histórico, bem breve mesmo, né? A ANAC tem acompanhado o setor e o desenvolvimento técnico, principalmente desde 2009, na verdade, né? Em 2009, a ICAO iniciou um grupo de trabalho, e nós, desde o início, acompanhamos esse grupo de trabalho. Esse grupo veio a se tornar o painel de drones, né, de RPAS, que atualmente tem uma atuação muito importante, inclusive na criação de diretrizes para que as autoridades possam emitir as suas regulamentações locais. E em 2012 nós tivemos o primeiro pedido formal, né? A nossa Polícia Federal estava adquirindo um drone grande, né? Um RPAS grande, de mais de 1.000 quilos, mais de 1 tonelada, e então nós nos debruçamos sobre o assunto. E eu sempre gosto de falar que naquela época a nossa preocupação eram as grandes aeronaves. A nossa natural estratégia era de trazer os mecanismos regulatórios existentes na aviação tradicional para aquela nova atividade. A gente estava tratando um drone grande, então a similaridade era maior. Mas naquela época,
nos momentos de coffee breaks, a gente já levantava esse ponto. Olha, os pequenos estão chegando. Eu vi alguém anunciar um quadricóptero que está chegando um valor muito barato. Como é que isso vai ficar, né? Naquela época, a gente já conversava sobre isso. E nos anos seguintes, a gente vê uma mudança de foco. Se o foco naquele momento eram equipamentos de maior porte, o foco para 2015, 2016, realmente se voltou para os equipamentos de pequeno porte, e a gente tem várias questões, não só do ponto de vista técnico, mas questões do ponto de vista de responsabilização, de controle, né? A aviação é uma atividade extremamente controlada, e essa tecnologia ela traz novos paradigmas que precisam ser pensados. E também em relação à estratégia regulatória, né? Como regular essa nova atividade? O modelo, o mindset regulatório, as estratégias regulatórias tradicionais já se mostravam inadequadas e não cabiam bem para aquele momento. Em 2013, então, nós iniciamos um grupo interno aqui na agência para desenvolver um regulamento, e a nossa ideia era buscar abranger qualquer operação de drone. Nós conseguimos que esse regulamento fosse emitido em 2017. E esse período, que eu reconheço que foi um período longo, mas foi um período de intensa integração aqui no Brasil. Integração entre fabricantes, né? Já existiam empresas aqui no Brasil que fabricavam drones já há bastante tempo, para fornecimento militar, e que viam no mercado civil grande oportunidade de negócio, né? Mas, enfim, nós conseguimos trazer essas empresas, potenciais operadores também se fizeram presentes, integração com outras autoridades de aviação civil para entender o que estava acontecendo no mundo, com relação a experiências já adquiridas por algumas autoridades, né? E também uma integração aqui com outros órgãos de governo, né? E aí eu digo, a Polícia Federal, a Receita Federal, a Receita Federal, né? O DSEA, o controle de espaço aéreo, né? Aqui no Brasil, a Autoridade de Aviação é responsável por todas as atividades de aviação, da regulação da aviação civil, exceto o controle do espaço aéreo, que é um órgão externo que faz. Então, nós buscamos a integração entre todas essas entidades. Me esqueci de falar também, polícias locais, que também receberam instrução sobre como tratar esse tipo de atividade. Nós buscamos trazer todos esses aspectos e consolidar um regulamento que fosse, pelo menos, um início da discussão. E a gente sempre foi muito claro sobre isso. O regulamento ele tem essa, como está aqui na tela, né? RBAC E94. O E é de especial no nosso normativo, significa que é uma norma que espera-se um ritmo de revisão mais frequente do que o habitual. Então, era essa a nossa sinalização desde o início. Era um primeiro momento, era um início de uma conversa, digamos assim, não é o fim do tratamento desse assunto, até porque a gente está falando de uma tecnologia em desenvolvimento, né? E aí, nós temos um feedback muito positivo, tanto do setor operadores como fabricantes, e como também dos nossos servidores aqui, que atuam em fiscalização e certificação da implementação desse regulamento, né? Atualmente, nós chegamos aí a 80 mil drones registrados, né? Cerca de 30 mil para uso profissional. Eu vou mostrar isso mais à frente. Então, assim, já tem algum tempo que a gente está discutindo esse assunto, já tem algum tempo que a gente está emitindo autorizações, a gente já tem um relativamente bom histórico e dados para a gente tratar o assunto, como eu vou mostrar mais à frente. Alguns dos desafios aí em 2017, e esse slide aqui, ele vem de uma apresentação que na época nós fizemos, né? Em primeiro lugar, a missão da ANAC é de garantir a segurança da aviação no espaço aéreo brasileiro. Então, é esse aspecto, um aspecto de segurança, de proteção da aviação tradicional e também das pessoas no solo. Nós tínhamos uma preocupação grande em promover rastreabilidade, para que essa rastreabilidade fosse um viabilizador de futuros movimentos na regulamentação. Entender o que acontece, quantidade de acidentes, o que dá certo e o que não dá errado. Nós buscamos aí o suporte da indústria no desenvolvimento. Na indústria, eu me refiro não só a fabricantes, mas também dos operadores. Nós tínhamos uma preocupação muito grande em não sobrecarregar a capacidade administrativa da agência.
nós temos experiência em uma atividade extremamente regulada e nós sabemos de algumas armadilhas que podem fazer com que a agência não dê frente à demanda que o setor precisa, e isso, no fim das contas, pode significar um empecilho da atividade econômica. Era uma preocupação nossa, né? E uma outra questão importante é, dado a falta de referências internacionais concretas, nós teríamos que lidar com situações em que a falta de base de certificação, né, a necessidade de definição de uma base de certificação era essencial, e dada essa falta de referência internacional, isso se tornou um desafio. Eu agradeço o Nil pela apresentação, ele já trouxe com bastante detalhe vários aspectos aí da nossa regulamentação, né? E eu simplifico aqui para falar em linhas gerais qual que é a nossa estratégia regulatória e fazer alguns comentários adicionais aos que o Nil com muita competência apresentou. Nós podemos dividir a nossa regulamentação em 4 classes, na verdade são 3 classes, mas tem uma classe que nós chamamos de restrita, né? Que vai até 25 quilos, e em linha divisada visual, né? Para esse grupo, nós optamos em buscar um cenário regulatório o mais leve possível. Então, nós entendemos o propósito de registro aeronáutico, e nós entendemos que não era o caso de aplicar o registro aeronáutico na mesma proporção. Nós buscamos a essência mesmo do porquê que a gente certifica, e daí entendemos que, dadas as consequências, as limitações operacionais, não era necessário impor o ônus da certificação. E aí nós fizemos esse exercício para todas as áreas, né? A licença de piloto, a autorização para exploração de atividade econômica, que é algo tradicional na aviação aqui no Brasil também. Nós buscamos reavaliar todos esses elementos. E nós também contamos aí com um approach, ou com uma estratégia regulatória de autodeclaração, com toda a responsabilização que isso pode trazer, mas se mostrou uma forma adequada de trazer, né? De fazer essa regulação. E eu digo porque a gente chegou em 80 mil drones, né? O gráfico que nós podemos ver à esquerda é o crescimento desde o lançamento do nosso regulamento até os dias atuais, né? Então, assim, é crescente a quantidade de drones registrados aqui na agência, né? Esse pequeno vale que existe aí na curva aconteceu em 2019, porque nós colocamos naquela época um critério de renovação em 2 anos. Algumas pessoas se esqueceram de renovar e aí teve um vale. Mas, enfim, nós temos então aí 34 mil drones para uso profissional nesse universo aí de 80 mil. Um outro assunto que é importante dar nota é que nós optamos por trazer para essa regulamentação o uso recreativo também. E o motivo, apesar de ser bastante discutido isso à época, né, o motivo é de trazer clareza para todo mundo, né, do que precisa ser cumprido, não só por profissionais, mas também para o uso recreativo. E em algumas situações nós entendemos, nós avaliamos que o operador ele pode transitar entre as 2 áreas, né? Ele tem um drone que faz operação, sei lá, faz uma filmagem de casamentos, digamos, e eventualmente em algum outro momento ele pode estar usando de maneira recreativa. Então, por conta disso, nós trouxemos todas as normas para fazer, de certa forma, a intenção era fazer um compêndio, né? Fazer uma bíblia aí para a operação de drones aqui no Brasil. Nós temos uma outra, eu aglutino aí dois grupos, né? O classe 3 sem restrições, né, operacionais, e o classe 2. O classe 2 é aquele equipamento que tem entre 25 e 150 quilos. Para esse grupo, nós optamos por emitir uma autorização. Não é uma certificação, no senso que nós conhecemos na aviação tradicional, porque é muito simplificado, muito mais simplificado, mas nós criamos alguns requisitos de safety que os fabricantes das aeronaves eles devem demonstrar anteriormente à venda, anteriormente à operação da aeronave, né? E então, assim, nós podemos dizer que para esse grupo nós customizamos as regras que devem ser cumpridas e fomos transparentes e publicamos essas normas, esses requisitos, publicamos na regulamentação. Como a gente vai ver, nós já tivemos algumas autorizações nesse sentido, né? Aqui, basicamente, falando, né, que a ideia nós publicamos as características daquele equipamento em um documento que se chama Design Authorization Datasheet. Nós também emitimos um tipo de certificado
de aeronavegabilidade, que foi criado especificamente para esse propósito, é um certificado especial, né? E nós também buscamos aí digitalizar mesmo os nossos processos, como eu disse, então ele vai de maneira eletrônica, não precisa de ter um papel carimbado e assinado aqui pela autoridade, que isso normalmente traz confusões, né? O nosso sistema, o sistema que nós utilizamos para receber as demandas e para processá-las, ele é eletrônico e é disponível na rede, na internet. Isso facilita eventuais interessados em qualquer lugar do mundo, a qualquer horário, pode ser de madrugada, pode ser em qualquer momento, a pessoa consegue abrir um processo, submeter os documentos, recebe os resultados das análises lá nesse sistema também. Não é necessário. Em que pese, se for necessário, se o requerente querer desejar uma reunião, também nós podemos fazer reunião, né? Aqui, brevemente falando assim, de algumas autorizações que foram emitidas ao longo desses anos para aeronaves que estão nesse grupo, classe 2 ou classe 3, sem restrição, né? Então, alguns equipamentos foram autorizados e podem ser comercializados e utilizados distante da base do seu piloto, inclusive, né? Acredito aí que a maior distância que nós autorizamos até o momento foi de 7 quilômetros do operador, do piloto remoto. Essas operações, elas têm que ser realizadas com base em uma avaliação de risco, né? Dadas as características que o Neil bem colocou, né? De restrição à operação perto de pessoas ou no espaço aéreo compartilhado. Então, essas operações, elas têm um nível de controle superior àquelas que a aviação tradicional tem atualmente, né? Eu penso que isso é parte da evolução. Além dessas autorizações, que eu mostro aqui na tela, nós tivemos diversas autorizações para drones experimentais, dentre elas, eu destaco aqui, né, de 2020, foi uma notícia que circulou por bastante tempo aqui na mídia aqui no Brasil, né? E eu acho que, inclusive, na mídia internacional, de uma autorização para voo experimental, além da linha de visada visual, de um drone de entrega, né? E a empresa, a Speedbird, estará numa apresentação após a minha aqui. Nesse meio, então, com base nessas 4 autorizações que eu mostrei aqui anteriormente, né? Até o momento, nós emitimos 90 certificados. Esses certificados que eu disse que são certificados de aeronavegabilidade especiais dedicados para drones, né? E talvez o Brasil seja o país aí que tem a maior frota de aeronaves autorizadas, né? Que foi feita uma análise de segurança operando no mundo, pelo que nós temos conhecimento. Em último nível, aí, nós temos as aeronaves que têm mais do que 150 quilos de peso máximo de decolagem. Nós não tivemos ainda nenhuma empresa buscando autorização, depois daquela de 2012, né, nenhuma empresa nos procurou para ter autorização, e nós temos uma estratégia traçada para esse tipo de pedido, né, que é a definição de uma base de certificação customizada para aquela aeronave, usando mecanismos que a regulação tradicional da aviação já tem, né, para absorver novas tecnologias. É importante, é interessante, né, a gente destacar aqui, né, algumas iniciativas que nós temos para evoluir essa regulamentação, e a gente está exatamente nesse momento. Então, aí, no final de 2019 a início de 2020, nós abrimos um período de consulta, é uma consulta aberta em que nós instamos operadores, fabricantes, a nos indicarem pontos de melhoria na norma. Então, é totalmente aberto, a gente não apresentou um texto previamente elaborado, nós solicitamos ideias, é como se nós fizéssemos um brainstorming regulatório aberto com o setor, né? E foi bastante interessante, nós tivemos 177 contribuições que vieram de praticamente todos os estados do Brasil, pelo menos os que têm uma atividade mais forte, e elas abarcaram praticamente todos os aspectos e usos da tecnologia que nós conhecemos no momento. Então, com base nesse brainstorming que nós fizemos, nós elaboramos aí um roadmap regulatório e que conta aí com 3 fronts. O primeiro é da gente reorganizar a nossa regulamentação com foco no risco operacional intrínseco e aí de maneira em ir além na customização das regras de segurança, né? Em buscar adequar melhor ainda os requisitos técnicos àquela operação em especial. Então, a primeira iniciativa seria para que a gente
reorganizasse o nosso regulamento dessa maneira. A segunda, que é a terceira linha da tabela, né, é um momento em que a gente desenvolve critérios técnicos para esses novos cenários operacionais. E a terceira linha, que é a última na tabela aqui, e é aquela que nós prevemos no futuro, então, incorporação no controle do espaço aéreo dedicado para drones. E a segunda linha, ela fala de um tema específico, porque nos drones classe 2 e classe 3 sem restrição, nós decidimos lá em 2017 que eles deveriam passar pelo rito tradicional de registro de aeronave, que é realmente um pouco pesado para a atividade. E atualmente nós estamos reavaliando isso e buscando que essas aeronaves elas possam ser registradas no sistema online que eu citei anteriormente. Para essas duas iniciativas, nós já iniciamos essas duas iniciativas, então são temas regulatórios da nossa agenda para o período 2021-2022. E as demais nós então iremos programar quando a gente tiver uma maior clareza do rumo do assunto. A atividade é uma atividade, bem, aqui eu encerro minha apresentação, mas a atividade é uma atividade que demanda bastante cuidado por parte dos operadores e bastante prudência por parte dos operadores e fabricantes. Nós sabemos que regulamentação é essencial para o desenvolvimento de uma atividade e, na nossa visão, a regulamentação ela não deve ir à frente da atividade, do desenvolvimento da tecnologia. Ela deve ir um pouco atrás do desenvolvimento, buscando ali, numa visão de regulação mínima, somente onde é necessário a gente criar regras, a gente colocar regras. No início dessa nossa jornada regulatória, nós recebíamos pedidos do setor para que a ANAC regulasse, para daí desenvolver os negócios, né? E o problema disso é que existe um risco muito grande de a gente apertar demais, de overregulation. E eu penso que as autoridades, os operadores e fabricantes têm que ir juntos nessa caminhada. Muito obrigado, fico à disposição para perguntas. Obrigado, dottor Roberto, obrigado. Grazie per aver evidenziato quanto sia importante che il regolatorio cammini insieme agli operatori e che quindi un overregulation non aiuta nessuno, lavorare in maniera difensiva non aiuta nessuno. E per completare il quadro in questo ping pong tra il Brasile e l'Italia di come funziona lo schema di autorizzazione o di accesso all'operatività in Italia, non c'è niente di meglio che ascoltare adesso il dottor Cristiano Baldoni, che è l'amministratore delegato, il CEO di D-Flight, la società che per conto di ENAC, anche se come dire, appartiene alla galassia di ENAV, il controllo di volo italiano, gestisce la piattaforma per la registrazione delle operazioni. Se ho detto bene ce lo dirà il dottor Baldoni adesso. A te la parola, Cristiano. Buongiorno a tutti, grazie per avermi invitato. Io spero che il mio audio arrivi forte e chiaro nonostante la situazione un po' di emergenza. Il mio abbigliamento casual, nonché lo sfondo, è legato al fatto che mi trovo in vacanza e in un posto, la Sardegna, che non è bello come il Brasile, ma insomma ci si avvicina parecchio, ecco. Quindi un saluto a tutti gli amici brasiliani, una terra meravigliosa a cui io sono molto legato, sono un kitesurfista tra l'altro, quindi vengo volentieri in Brasile a praticare lo sport. Detto questo, venendo da D-Flight, non so se sono in onda le slide, D-Flight è la società italiana che è stata creata dall'ENAV a valle di un accordo con l'ENAC, che è il regolatore italiano per l'aviazione civile, per la creazione delle condizioni per operare i nostri UAS, i mezzi a pilotaggio remoto, o meglio i mezzi autonomi nel nostro spazio aereo. D-Flight quindi nasce nel 2018 come una joint venture tra Leonardo Telespazio e ENAV, che è il socio di maggioranza di questa società, e ha lanciato già a cominciare dal 2019 una serie di servizi che sono i fattori abilitanti per accogliere
gli UAS, gli Unmanned Aerial System, nel nostro spazio aereo. Ovviamente siamo consapevoli, se potete andare alla slide successiva, che uno dei fattori critici di successo è la condivisione della posizione del mezzo e la certezza che questa posizione corrisponda effettivamente alla posizione, nonché all'identità del mezzo emittente. Tutto questo, e insieme ad altri servizi, costituiscono quello che noi chiamiamo il portafoglio dei servizi U-Space. Temo che il kitesurf abbia avuto la prevalenza, è andata via la linea. Aspettiamo solo un secondo se ritorna Cristiano, altrimenti facciamo un'inversione dei nostri interventi. Beh, direi di sì, visto che non lo vediamo, non vorrei lasciare il nostro audience così in attesa. Per cui con un'inversione andiamo a vedere la prospettiva degli operatori brasiliani, la prospettiva in particolare di Speedbird, la società costruttrice, credo anche... Eccomi, scusatemi, eccomi, ok, vabbè, ho visto. Scusate, non so dove eravate rimasti, io ero rimasto alla slide quella in cui presentavo i servizi U-Space. I servizi, esatto. Ok, cercherò di essere veramente breve perché capisco che la connessione va e viene, non è stabile purtroppo. E quindi dicevamo, D-Flight sostanzialmente è la società che in questo momento sta realizzando in Italia le condizioni per la regolamentazione U-Space, che è un pacchetto regolatorio adottato dalla Commissione europea e che abiliterà effettivamente le operazioni complesse nell'ambito del nostro spazio aereo, evitando se possibile segregazioni di spazio. Quindi sarebbe la slide, le due slide successive in effetti. Questa è un po' la storia della nostra società. E stiamo lavorando per questo, quindi stiamo lavorando per realizzare questi servizi, tenendo conto ovviamente che i nostri UAS non possono affidarsi a delle infrastrutture di terra dedicate come normalmente accade per l'aviazione commerciale, ma devono necessariamente affidarsi a delle commodities. Quindi fondamentali per la circolazione dei mezzi UAS saranno la disponibilità delle reti LTE per 5G per la comunicazione, in particolar modo per il comando e controllo dei mezzi UAS, e la parte di navigazione satellitare GNSS, appunto per la Precision Navigation and Timing. D-Flight sta lavorando già dal 2019 per realizzare tutto questo. Siamo pronti per erogare tutto il portafoglio di servizi U-Space. Abbiamo pronto il cosiddetto Network Remote Identification, che è il servizio contemplato dal pacchetto regolatorio U-Space per la trasmissione in modalità network della posizione dell'identità dei mezzi UAS, e nonché il Traffic Information Service, che è quello che effettivamente porterà agli utenti la rappresentazione dello spazio aereo e di come esso viene utilizzato. Per il momento, intanto, D-Flight è lo soggetto che eroga per l'Italia il registro aeronautico degli UAS e degli operatori OS, secondo in ottemperanza a quelle che sono le leggi attualmente vigenti nella comunità europea. Un po' quello che sentivo dalla precedente presentazione del collega brasiliano. Quindi D-Flight è il soggetto che rappresenta il registrar degli operatori UAS in Italia, nonché la piattaforma su cui gli utenti possono effettivamente determinare nella maniera più semplice possibile in quale porzione di spazio aereo è possibile impiegare i mezzi UAS piuttosto che non utilizzarli, perché esistono delle riserve di spazio aereo che non possono accogliere gli UAS se non attraverso un processo di autorizzazione che in questo momento è comunque in capo all'ENAC, che è la Civil Aviation Authority italiana. Quindi la situazione in questo momento oggettivamente è un po' bloccata in Italia. Le operazioni consentite sono sostanzialmente quelle in visual line of sight,
far volare i droni in condizioni beyond visual line of sight o ancora meglio in modalità automatica o autonoma è ancora molto complicato. Ovviamente il compito di Flight, insieme in collaborazione con l'ENAV e con l'ENAC, è proprio quello di cercare di determinare quelle condizioni tecniche e operative per facilitare l'impiego dei mezzi a pilotaggio remoto in condizioni più complesse, in modalità appunto beyond visual line of sight, automatica e autonoma. Noi abbiamo collaborato e stiamo collaborando con tante sperimentazioni, con tanti soggetti portatori di interesse per l'impiego degli UAS nei più diversi scenari operativi, sarebbe la slide successiva, e siamo molto interessati ovviamente ad esportare il nostro modello di partnership all'estero, condividere le nostre esperienze e per questo insomma il dottor Pinelli ovviamente avrà la possibilità di condividere i miei contatti con chi fosse interessato per poter approfondire questo scambio di cui questa occasione odierna spero che sia solo la prima occasione di incontro. Io mi scuso ancora per la pessima qualità della connessione, avrete capito che insomma sono in una situazione un po' complicata. Spero comunque che il mio messaggio sia arrivato e spero di avere occasioni future per poter approfondire con chi fosse interessato. Grazie a tutti. Grazie Cristiano, e apprezziamo lo sforzo della presentazione fatta in condizioni estreme, è il caso di dire, seppur con l'invidia della tua location. Per lasciare un po' di spazio adesso, a parte all'ultimo relatore, a Samuel Salomago, l'amministratore di Speedbird, pregherei Samuel di rimanere in un tempo di massimo 5 minuti e per avere giusto il tempo a valle di avere uno scambio almeno su un paio di domande che abbiamo ricevuto. Ok, Giuseppe, Roberto, todos, muito obrigado pela oportunidade de estar com vocês, explicar um pouquinho, contar um pouco da história da Speedbird, né, o que a gente vem desenvolvendo no nosso país e os resultados que a gente vem alcançando, tá? Eu vou apresentar rapidamente a minha tela aqui para vocês, tá? Ok. Bom, então nós somos uma empresa de tecnologia focada no desenvolvimento de logística aérea não tripulada, né? Ou seja, utilizar os drones para fazer transporte e entrega de produtos, né? E a Speedbird, ela nasceu nos Estados Unidos, em Phoenix, no Arizona, né? Onde conheci meu parceiro e cofundador, Manuel Coelho, onde trabalhávamos com telemedicina e a gente viu ali uma oportunidade de utilizar drones para envio de medicamentos após uma consulta telemédica. E olhando para o Brasil e no desenvolvimento dessa tecnologia, a gente percebeu que, apesar de ser brasileiro, claro, né, a gente viu uma grande oportunidade, né, de estar no Brasil, né, um país onde tem a terceira maior fabricante de aeronaves do mundo, né, é um país continental, temos a maior frota de helicópteros aí em São Paulo, né, o tráfego é imenso, né, a frota de aeronaves privadas no Brasil é gigantesca, e a regulação, né, de UAS, ela também é muito robusta, né? A gente viu todos esses elementos e decidimos estar no Brasil para desenvolver essa tecnologia no nosso país natal. E com isso a gente viu desafios, né? O desafio urbano, a gente verifica isso todos os dias, né? Pessoas que perdem a vida realizando entregas, pelo menos uma pessoa na cidade de São Paulo todos os dias perde a vida, são jovens de 18 a 30 anos de idade, congestionamentos causam um impacto terrível no produto interno bruto nacional, né, cerca de 4%. Então, assim, é uma situação complicada, a gente sabe que é difícil, né, a gente tratar desses assuntos, mas são informações que eu acho que todas as pessoas deveriam tomar conhecimento e entender que é preciso pensar em outros modais, novas tecnologias para ajudar na questão do desafio urbano. Na área rural brasileira, por conta do Brasil ser um país muito grande, né, situações chuvosas, a gente tem casos onde cidades ficam isoladas, sem acesso a produtos, né,
pessoas que não dá tempo de receber soro antiofídico quando recebem algum acidente com cobras, enfim. Existe uma falha de infraestrutura, né, no nosso país, que é dependente, praticamente 70%, dependente de transporte terrestre para escoar as mercadorias, né? Isso meio que afeta um pouco a competitividade brasileira no cenário internacional, né? A gente fica tão dependente assim do transporte rodoviário, sendo que a gente tem malha rodoviária para trabalhar, tem a malha aérea, né? Então a gente vê oportunidades no sentido de usar essas aeronaves não tripuladas para ajudar a melhorar a logística nacional e também trazer mais competitividade para as nossas empresas. Então essa demanda ela só vem crescendo, né? Com o nosso foco no início sempre foi médico, mas a gente viu que no Brasil essa dor ela é intensa para todos os setores, para todas as empresas que a gente trabalha, existe uma demanda muito grande de logística, de que ela seja segura e rápida. Tá? Esse é um mercado que está em franco crescimento, né? O mercado de logística com drones, ele pode chegar em 2030 aí a 32 bilhões de dólares, tá? No mundo inteiro, e é estimado pela Bloomberg, inclusive, né, que até 2040, 30% do e-commerce do mundo vai ser feito com drones. Então, aquela informação que o nosso colega Marco falou sobre milhares, né, milhões de drones voando na Europa, vai de encontro a esse tipo de informação. A Speedbird, ela hoje se enquadra aí num cenário internacional, né? A gente está conseguindo levar a tecnologia brasileira para competir com grandes empresas internacionais que se especializaram nessa tecnologia. A gente vem se especializando e mostrando também o nosso trabalho, claro, seguindo sempre a guia, né, as regras da ANAC, né, da Agência Brasileira e da Força Aérea Brasileira no papel da DCEA. Com isso, nós conseguimos a primeira aprovação, né, uma autorização que a ANAC emitiu no ano passado para voos BVLOS, onde a gente conseguiu realizar aí já mais de 700 voos BVLOS no Brasil, realizando entregas, né, de forma experimental. Já temos milhares de horas de voo alcançadas nesses equipamentos, né, e que vem provando que é viável utilizar drones para fazer logística nessas mais diversas áreas. Tá? Um dos nossos principais clientes hoje, né, é o iFood. Então, a gente vem trabalhando muito forte em identificar áreas locais que fazem sentido para a gente aplicar essa tecnologia. E sempre quando a gente aplica, a gente vê que o ganho, tanto em tempo, quanto em carbono, né, emissão de carbono, quanto em segurança, ele é muito evidenciado. A gente consegue ver que traz muito benefício para a sociedade. No momento, conversando com todos esses clientes, né, a gente vê a necessidade de diferentes aeronaves, né, tanto classe 3, né, onde a gente opera hoje, quanto classe 2. Então, a gente já vem trabalhando com essas grandes empresas para definir alguns escopos de aeronave de sistemas, né, para atender a demanda de cada um deles e traçar um plano de aprovações. Né? Então, com isso, a gente conversa com a agência e com os reguladores, na medida que isso vem sendo desenvolvido, a gente conseguir aprovar ao longo do tempo essas aeronaves para fazer o trabalho e trazer ainda mais benefício que a gente espera lá na frente. Tá? Então, esses são os nossos principais parceiros em desenvolvimento de tecnologia aqui no Brasil. São grandes empresas, cada uma específicas das suas verticais, tanto de delivery, e-commerce, área da saúde, hospitais, e também grandes empresas do setor de insumos, experimentos e, enfim, bebidas e comida. Tá? O foco da Speedbird está em ser uma empresa de tecnologia de fato, desenvolvendo e operando essas aeronaves, esses sistemas. Então, focamos no desenvolvimento de hardware, software, operações, certificação aeronáutica e depois o Business Intelligence, onde a gente vai agregar essas informações para trazer ainda mais eficiência logística nas operações dessas empresas. Tá? Agradeço o tempo, muito obrigado a todos, estou disponível para perguntas. Obrigado. Molto obrigado Samuel, molto obrigado anche perché sei stato perfettamente nei tempi, quindi molto grazie e soprattutto per averci presentato una realtà veramente interessante. Io devo purtroppo dire a tutti quelli che ci hanno postato delle domande che le domande riceveranno una risposta via email poi dopo, perché siamo
davvero arrivati al nostro tempo limite di 1 ora e mezzo, per cui non mi resta che ringraziare tutti voi che avete preso parte nell'ascolto. Mi piace vedere tra tutti, non me ne vogliano gli altri, il mio collega direttore della Camera Celso Azzi, vicepresidente del COJUR, e anche un'infinita serie di amici che sono interessati a questo settore, ma soprattutto ringrazio voi, il Presidente Messana, Adriana, segretaria generale della Camera, che ha svolto tutte le funzioni tecniche in modo superlativo, e i relatori, il dottor Onorato, Neil Montgomery, Marco Di Giugno e Nicola Nizzoli, oltre che Samuel Salomao e Cristiano Baldoni dalla sua postazione particolare. Rimaniamo qui per tutte le domande, ripeto, via mail, nei contatti che potete chiederci attraverso i nostri riferimenti LinkedIn, e speriamo che sia solo il primo appuntamento per continuare a parlare di questo settore super coinvolgente. Un saluto a tutti e alla prossima. Grazie. Grazie.